Tus no poj dab na, txaus ntshai kawg kiag na tus no, poj dab. Tus no tus poj dab Hmoob Lees tsawv tsawv na, hnav niam tiab txaij Hmoob Lees. Xav laj tiag tiag peb tus nas ej. Nas ej tuag, nas ej mus ua dab txaus ntshai mus no na. Thaum ua neej nyob mas nas ej ntxim hlub kawg. Thaum twg nas ej tuag nas ej ua dab los mas txaus ntshai xwb. Yog tias nej pom peb tus nas ej dab no xav laj mus no nej tsum tau comment thiab nej tsum nquag tiv tas nquag saib. Tus ntawm no yog tus teej nab rau na, tus teej nab poj dab na. Tus txiv ntxawm tus pem no na. Tus phab ej tus no na. Tus phab ej tus zoo nraug no na. Tus poj dab yog tus nas ej tus na, nas ej tuag nas ej ua dab los, los hem tus txiv ntxawm pem no. Nas ej tib txawj loo thwj hnyav tshaj plaws. Yog tias nej twg yog pom tus nas ej no loo thwj hnyav npaum li no ces nej tau nquag tuaj saib thiab tuaj tiv tas tuaj saib na. Maiv Plees na tus no, Maiv Plees nas ej Maiv Plees na, xav laj tshaj plaws. Los ze kawg nkaus na, thaij ib hnub no koob thaij fais tag nrho li, muab koob thaij no, muab lub teeb nyem no coj xaj rau koob thaij no na. No txaij xuaj khaus xwb na, rau qhov tias daim movie cuv tsis cuv no xwb na. Peb kuj muaj coob kawg nkaus thiab, tag nrho peb pab no na, peb tug kuj tsis tau tuaj thiab. Ua nam ib hnub no tshaib plab kawg tab tom yuav los noj su kiag no na. Wb yuav pab nqa koj ce tsev nrag Hmoob os. Wb pab nqa koj ce tsev. Yog ntawd yog mej pais, yog mej pais zus hab ces koj ntshai pab nqa. Cov no cov phaj ej na, peb cov phaj ej thiab nas ej, thiab phaj ej niam phaj ej txiv tib si na, coob tas zog li. Txhob los zem kawg nkaus li thiab na. Ntse kiag dej koj tawb nram nrab no xwb yog. Phaj ej nas ej lawv mas noj mov ntse dej mas qab tiag tiag. Phaj ej nas ej ces noj mov ntse dej qab tiag li. No tseem muaj ib co kua txob liab ploog tuav, xyaw maj naus tso no thiaj ntshe xyov cas qab li os. Ob tug nas ej ob tug tim no hnub no. Ob tug nas ej no mas hnav tis luv kiag. Tsis ua cas, li thas mas das xwb. Thaij tso rau niag lwj. Lawv tsis muaj, cov lub kaw suab tas.